Mbak, Cang Harun katanya besok mau main kemari. Sangate? Nonya yang bilang, makanya kita disuruh bebenahin kamar buat Encang tidur. Ayo, siapa yang tahu artinya sangate? Sangate tuh artinya siapa yang berkata atau ngomong. Sebenarnya diambil dari kata siapa yang dikate. Tapi langsung aja disingkat jadi sangate. Langsung dicepetin aja ngomongnya jadi begitu dah.